boy. Good morning, good morning. Sana yung malaki. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Dami talaga yung ano, mga flat na, 5 finger na lang. Ate, good morning, boy. Good morning, good morning. Ito. Sabit pa to. Ito muna. Ano to? Damo ah. Kasi na, Jinggoy. Kulay-pula siya, no? Laki pala eh. Oh, kala ko malit lang, Jinggoy. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. 5 finger pala, no? Good morning, good morning, good morning. Saan mo ano natin? Basahin natin. Ano? Good morning, good morning. Kala ko maliit ka lang. Ay, malis yung bituka. Talikod siya. Dami nila, oh. Andit. Ah, malis. Nabulabog sila. No? Nakikita siya. Ayaw nila umangat. Hindi tinamaan nata. Layo eh. Nasa Miguel ako ah. Sobrang layo na. Hindi tinamaan. Ayaw nila umangat. Hirap barilin. Ah, tinamaan pa. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Pwede na. Good size na, Jinggoy. Oh. Marami lang ano, maraming sabit. Oh. Good size, no? Wow naman! Wow! Wow! Oh. Good morning, good morning, good morning. Oh. Haba niya, 4 finger na. Pwede na. Pwede. Ay, maya, Jinggoy, may laban yung inebra ko. Sana manalo sila. Sana manalo mga inebra ko. Dito ka. Oh. Good morning, good morning, good morning. Ayaw ninyo lumitaw. Ayaw nilang umangat. Mailap. Good morning, good morning, good morning, good morning. Laki-laki na, Jinggoy. Pwede na. Pwede ng pang-ulam to. Oh. Oh, pwede na, Jinggoy. Oh. 4 finger na. Pwede na. Good morning, good morning. Ay, lumitaw yung, ay, lumabas yung mataw. Mamamatay na eh. Good morning, good morning. Mainit ngayon. Mahirap silang barilin. Ayaw nilang mga mahilap. Hindi tinamaan to.
Oh, bumaon pa. Wala. Tatago siya. Katago sa water lily, kangkong. Ha? Hindi ka lang masa. Baka wala pa, Jinggoy. Nadaples lang, Jinggoy. Malaki yun, Jinggoy. Nakita ko ang bunganga niya dito. Oh. Good morning, good morning. Ayaw nyo lumitaw. Nakikita nyo ako, no? Nagtago na siya po. Good size na. Jinggoy. Good size, no? Ayaw nilang umangat. Hmm? Oh, 4 finger na, oh. At tinamaan. Bah, bilis nyo, oh. Bilis nyo, dito na, oh. Very good. Good morning, good morning. Good morning. Pwede na. Pwede na, Jinggoy. 4 finger na. Taba, oh. Ito, oh. Ayaw nila lumitaw. Good morning, good morning. Mailap. Mailap sila. Ayaw nila lumitaw. Masyadong mailap. Jinggoy. Mailap. Pwede na. Good size. 2,000 years later. Ito po mga idol ang nahuli natin, oh. 10 piraso. Pwede na, pwede. Pwede na, oh. Isang 5 finger. 5 finger. Pwede na po. Pwede na pong ulam to, ah. Thank you very much, mga idol. Thank you, thank you, thank you.